Hvernig að hvernig svona þín fyrstu viðbrögð þannig leik? Vonbrigði, svona. Vonbrigði að hérna að tapa þessu. Sérstaklega svona, mér fannst við að margan hátt vera að gera ágætt slutt í þessu. Fyrir samt sem að það er illa með færi og láta maður verja allt og mikið. Kannski fara með leikið þar eða kannski að láta það verja bara allt og mikið? Já, mér fannst við vera að skapa okkur færi. Við vorum að fá hraðaflaup og við vorum að fá döða færi sem það var að taka. Þetta er svona smá þór og pungi að klára almennilega og þá er þetta minnst eitthvað stóri virkuspenna til enda. Vartaleikurinn var svona, það var alltaf leið, ekki sundleikur sem var einhvern falli. Skorið bara 21 mark og voru að gera svona, kannski byrjindamistu hvað því? Í svoðanleikinu, já, auðvitað er þetta náttúrulega þannig að varnarleikur hjá okkur eins og vanalega, mér finnst þannig að hann er góður. Ég er svona alltaf að bæta því þar, alltaf að verða betur og betur varnarlega. Sóknarlega erum við haltir, við erum ekki með marga örfenda leikmenn í hópnum hjá okkur, þannig að þetta verður þetta stundum styrkt og hálfverðitt. Mér fannst ég samt í dag að skapa okkur færi og svona ná ágæti spili oft á tíðum, en það var bara ekki nýta. Mikilvægi menn, kannski frá í meðslum, er þetta að hafa áhrif á leikleysins? Já, þetta hefur áhrif á okkur sóknarlega, það er einhver spurning. Við þurfum að bregðast við því að vera með engan örfendan, við erum með engan og efnina strák sem er að vaxa og kannski ekki alveg tilbúin í 60 mínútur í úrvalsdeildinni. Þannig að við erum að nota bræðina að hæra meginn sem að öll í efni spila vinstra meginn. Þannig að þetta hefur þetta áhrif, en við erum fasta samt í dag. Vera þannig að við vorum að skapa okkur þegar færi sem þurfti til þess að klára þetta. Hvað er lagt þannig til þetta að klára? Heyrðu, ég hérna, samkvæmt því sem að landsliðsteymið sagði þannig að það úti að þá verið þetta einhverjar fjóra-fimm vikur sem að vera frá. Þannig að það þýða held ég í okkar prógrammi einhverjir tíu leikir. Það er þétt spilað og við eigum núna næstum 40 dögum. Já, með þessum leik og 40 dagar til leik og 11 leiki, þannig að það er slætta leikur sem að missa. Þannig að ferða á allin eiginmanna var eftir í umræði fyrir leikinn? Já, við vorum ekkert að velta þessu mikið fyrir okkur í dag. Við alltaf þurftum að drífa okkur með þessu komum fyrir að vera í bæinn í gær. Til þess að ná þessu leik í dag, við vildum ekki fá hann inn á laugardaginn. Þess að við eigum leik aftur á mánudaginn og eins og þið sjáum þá er hópurinn ekkert. Það er svona ákveðið, við erum unga marga unga og úrreynda leikmenn og við eigum sem sagt leik aftur á mánda og við vildum ekki þeirra að taka einhverja sensa með þeirra að spila þetta lög þetta á mánda og hérna, þessi leikurinn er hjá öðrum leikur sunnindæmi þannig að við drífum okkur í bæinn í gær þar sem að það var svo sem ekki boðið upp hann eitt annað en að spila hann í dag eða á lög þetta og svo reyndar í lók desember eftir mann þannig að við drífum okkur í bæinn og við höfðum það mjög gott á verkinn í dag og borðum þar góða mat og slökuðum á og tókum létta æfingu í hátíðina þannig að undirbúningurinn var bara flottur. Takk fyrir.